الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ТӀуцебесеб иргаялда нилъ нилъер темаялде рилълъинегӀан цере, гьаб мажгиталда цӀар жиндир тарав ХӀасанил МухӀаммад абидал, Аллагь жиндир даража тӀадегӀан гьабеги, нижее букӀаралдасан ккола цо-кӀиго рагӀи абизе. ТӀуцебесеб иргаялда гӀелму хал гьабуларо гъов чияс цӀаларал тӀухьдузул гӀемерлъи рикӀкӀун. Чанго чи вукӀине бегьула гӀемерал тӀухьдул цӀаларав, амма пайда жиндасан дагьав, Аллагьас баракат жиндилъ дагь гьабурав. Чанги чи вукӀине бегьула гӀемер цӀаличӀониги дагьаб бугев, амма жиндасан баракат цӀикӀкӀун халкъалъе гьабурав. Гьелъ абула, гӀелму жиб рикӀкӀуларила камалдалъун, чан диплом дур бугеб, чан тӀехь дуца хъвараб, чан тӀехь дуца цӀалараб абун, гӀелму хал гьабулила гъос гъоб гӀелмуялдасан бусараб гӀамал пайда хал гьабун, камалдалъун гурила чамалдалъун, ай кайфият, кин мун гъолда нахъ вилълъарав абун. ХӀакъикъаталда, нижедаго гӀумруялъ бихьараб ккола, чанго чи вуго русулъ гӀелму цӀалун вукӀарав, гьев чияс гьеб русу ккун букӀараб жив хвеялдалъун чанги русу биххунги араб. ХӀакъикъаталда, жеги плюс тӀаде гӀалимчиясул баракаталдасан ккола жинца гӀелму малъарал чи нахъе хутӀи ва гъосул тӀухьдуздасан хъварал ругони пайда-баракат буси. Гьеб инсанасе щвезе рес гьечӀо, инсанас жиндица цӀалулеб гӀелмуялда жаниб рухӀияб, магӀнавияб къуват лъун гурунани, живго чӀаго вугеб махалъги, живго хун хадуб тӀухьдузда жаниб нахъе тунги. ХӀакъикъаталда гьеб лъала исламалъул библиотекаялде балагьараб заманаялъ, Дагъистаналъул гӀалимзабазухъ балагьараб заманаялъ, 100 соналъ цере Дагъистаналда гӀемерал гӀалимзаби рукӀана. 200 соналъ цере жеги гӀемерал рукӀана, амма нахъе жодоца пайда тарал гӀалимзаби гӀемерисел нилъеда рихьула жодоца иманги, исламги, ихӀсанги лъабабго камил гьабурал рукӀи. Гьеб жакъасеб къуялъги нижер насихӀат гьаб гӀун бачӀулеб гӀелалъе. Нужеца нужедаго жанибги рухӀияб къуват лъечӀунани, ва къуват бусулеб бакӀалдасан бусун, радал бакъанида вирдал гьарун, Аллагьасде нуж руссун, ва гъодинаб къуват жанир лъурал, ва жодоца жодор тӀехьалда жанибги гьеб лъурал гӀалимзабазул тӀухьдулги нужеца цӀаланани, ва нужеца гьелдасан пайдаги бусанани, рес гьечӀо гьеб асар хадубехун инчӀого. Амма гӀицӀа мужарадал тӀухьдул цӀалунин абун чанги тӀехь букӀула цӀалун жиндасан пайда-баракат дагьаб. Къуръанги букӀине бегьула гъуба жаниб, хӀадисги букӀине бегьула гъуба жаниб, амма хӀакъикъаталда гъоб гъуба жаниб лъулев чияс гъоб лъун гьечӀеб, магӀнавияб нумерация абун гӀарцуда букӀула номер, гъоб номер гьечӀони гӀарцул къимат букӀулар. Жинца магӀнавияб нумерация лъун гьечӀеб гъоб тӀехьалда, цинги гъоб тӀехьалъул пайда дагьаб бугеб ва хадубехун жиб тарихалъ нахъе хутӀунгутӀиялдеги жиб улеб. Гьелъ Аллагьас нилъер халкъалда гьоркьор гӀемер гьареги, цере нилъер умумузда жанир рукӀарал киниги гӀелмуялдасан жодоегоги пайда щварал, чияеги пайда гьабулел гӀалимзаби. Жиндиего чиясе гӀелмуялдасан пайда щолеб гьечӀунани, чияе щиб пайда гъос кьелеб? Жиндиего хинкӀ батун бажаруларев чияс чияе мух кьолареблъи нилъеда лъалеб жо буго. Гурищха? Гьеб жакъасеб къуялъ нижер насихӀат тӀалибзабаздехун бугеб, Нуж гӀелмуялде жанире лъугьиндал, нуж галочкаялъе лъугьунге, яги мадугьал лъугьулев вугин лъугьуге, нужеда лъай гьелдасан хӀакъикъат бусизе, гьеб буго нужеца нужер гӀумру тӀегьазабулеб бищунго пайдаяб нухлъунги. Нилъ рилълъулел руго нилъер тема Ал-Исрау вал-МигӀраж абун гьелъул бициз. Нилъеда бихьула кинабниги гӀаламул ислами жиб гьеб къуялъ жал лъугьулевлъи гьеб кӀуду гьабиз. БитӀарабу гьеб къу кӀуду гьаби кинавниги бусурбанчиясда тӀадаблъун рикӀкӀула. Щайин абунани, нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Халикъ БетӀергьангун дандчӀвай ва жиндир умматалъе къуйл щуго нухалъ Аллагьасда цере эхетизе Аллагьас изну кье, гьелдаса кӀудияб руххел аварагасул умматалъе букӀине, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, цогидал умматазе кьечӀеб. Ва нилъеда бихьула гьеб хира гьабун, кӀуду гьабун Бусириясул рагӀаби, радияллагьу гӀангьуяс жинца хъвалел ругел: «Я хайра ман яммамал гӀафуна сахӀатагьу», я гьев аварагила лъикӀазулги лъикӀавлъун жив вугев, ва жиндиде аскӀобеги кинаниги лъикӀал чагӀаз къасд гьабулев. СагӀян ва фавкъа мутунил айнукъи русуми, жинде къасд гӀадамаз гьабулеб жал лъелго хьвадун, гьединго варанабазда рекӀунги нилъеда бихьана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀаго вугев заманаялъ кин гьесде сапар бухьараб, гьединанго хун хадуги, накъуллъун хадуги кин дуниял гӀаламго хӀеж лъугӀидал жал Мадинаялде жал улел. Ва ман гьувал аятул кубра ли мугӀтабири. Гьев аварагила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас ракьалда жив гьавурав кӀудияв гӀаламатлъун. ГӀаламат гӀеларищ? Цинги жив угьри вугев заманаялъ эмен хварав, гьединанго хадув жив дуниялалде вачӀидал заман иналдего эбел цинги жиндаса ятӀалъарав, гьединанго жиндир имгӀал, гьединго кӀудев эмен киналго Аллагьас нахъеги рачун жив гӀицӀ гьавурав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кин Аллагьас гьавурав дуниял гӀаламалъего къаидлъун, бетӀерлъун. Букьаразда цӀеханиги киназго абулев бищун кӀудияв къаид, бетӀер, ай цевехъан гьев авараг вукӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесдалъун. Хадуб Бусирияс хъвадулеб бу: «Ва ман гьува ан-нигӀматул гӀузма ли мугътаними», гьев вугев гуйла кӀудияб нигӀмат тӀалаб гьабулев чиясе. Сарайта, мун вилълъанила къасе, мин хӀарамин, ай хӀарамалдасан, Маккаялдасан, лайлан ила хӀарамин, Масжидул Акъсаялде. Кама сарал бадру фи дажин миназ-зулами, доб бецӀаб сордоялъила муцӀ жиб хьвадулеб киниги зубалазда, бита таркъа ила ан нилта манзилатан, мунги тӀансайинчӀила дуе даража щулевлъун, мин къаба къавсайни лам юдрак ва лам турами, Аллагьасде магӀнавияб куцалъ гӀагарлъулевлъунги, амма гьеб даражаялде цониги чи жив вахичӀев ва цониги чияс къасд гьабун жиндие щвезеги щвечӀеб. Къаддаматка жамигӀул анбияи бигьа, кинаниги анбияаз мун цеве гьавуна, ва русулу, русулазги, такъдима махдумин гӀала хадамин, ай хъулухъ гьабулел чагӀаз жиндие хъулухъ гьабулев чи цеве гьавулев киниги. ХӀакъикъаталда нижее гьанисан щиб букьарабиз? Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, зубалазде ана. Гьелда цеве жив Байтул-Макъдисалде щун гьениса арав киниги, ва Исра абулев жо гьеб кке къасе чияс нух те, МигӀраж гьев ракьалдасан зубалаздейи, гьеб кинабго жо кин аварагасе щвараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, цониги тӀадегӀанлъи, кӀудулъи, я Аллагьасул рахъалдасан рещтӀунел малаикзаби, Гьеб цониги щвечӀо, жинда захӀмалъи бихьун хадуб, жиндир хӀели-гьари жинца загьир гьабун хадуб гуруг. Нуеца халабе, бищун кӀудияб Исра ва гьединанго МигӀраж кида щвараб? Гьеб щвана ТӀаифалъул къуялдаса хадуб. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къурайшазда гьуркьув вугеб заманиялъ кинабниги рахъалдасан жиндие къайи гьабулев. Жив ана ТӀаифалъул гӀадамазухъе, жиндир дагьа-макъаб бугеб гӀагарлъи халабун, гьенибехун гьез кумек гьабилин абун. ТӀаифалъул гӀадамаз щиб гьабураб? ТӀаифалъул гӀадамаз аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, ганчӀал разе чи тӀамуна. Зайд бну ХӀарисаги, радияллагьу гӀангьу, жинда цадахъ. Зайд бну ХӀарисаца, радияллагьу гӀангьуяс, нахъ чӀвалел рукӀарал ганчӀал. Цинги жив кӀанцӀула, цинги бищунго жив рихарав, жиндиеги рихарав тушманасул ахикь. Цинги жинца абураб дугӀа ккола аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Аллагьумма илайка ашку дугӀфа къуввати». БетӀанла, жинцайила дуде зикар гьабулев вугила жиндир къуваталъул загӀиплъи, ва къиллата хӀилати, жиндир хӀилаялъул загӀиплъигила, ай жинда кӀунгутӀиги. Хадуб жинца абулеб ккола: «Ва гьавани гӀаланнас», гӀадамазе жиндир гӀодовегӀанлъиги, «Я архӀамар рахӀимин», я гурхӀулезул гурхӀулев, «Анта раббул мустадгӀафин», мун вугила загӀипазул бетӀергьан. Гьаниб ккола аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀакъикъияб жиндир Аллагьасда цебе бугеб гӀубудият, лагълъи. «Ва анта рабби», мун жиндир бетӀергьан вугила, «ила ман такилуни», сунде, лъиде дуца жив тӀамун тун вугев? «Ила багӀидин ятагьаджамуни», рикӀкӀадасдейищила жинде тушманлъи жинца абулев? «Ам ила гӀадуввин маллактагьу амри», яги тушманасдейищила дуца жиндир амру иш тӀамун тун бугеб? Гьаб кинабго аварагасул букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, цущинаб жиндихъа рисалат, битӀараб куцалъ дагӀват гьечӀого Аллагь жинде тӀаде тӀамураб балагьдайин абун хӀинкъун. Хадуб жинца абулеб бу: «Ин лам якун бика гӀалайя гъадабун», цинги дур жиндехун ццин бахъи батичӀунила, БетӀергьан Аллагь, «фала убали», жинца кӀвар гьабизе гьечӀин абун. ДугӀа ккола аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиб гьабулев вугеб. ГӀайшатица, радияллагьу гӀангьаялъ, бицулелдасан ккола, жинца аварагасда цӀеханила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, дур гӀурмалда жаниб бищун захӀматаб къу кинаб букӀараб абун. Нилъеца абизе бегьилаха эбел хвараб къуйин абун, эмен вихьичӀеб къуйин абун, цинги имгӀал хвараб къуйин абун, кӀудев эмен хвараб къуйин абун, ва гьединанго лъималги нахъе тун, жиндир лъади Хадижат, радияллагьу гӀангьа, ятӀалъараб, ай, цинги хварай йикӀигун цадахъ, гьебин ккелаан чангиясда. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бищун жиндие захӀматаб къу бугила жив ТӀаифалъул агьлуялъ ганчӀицаги вухун къватӀив витӀараб къуйин абун. Ва гьеб цинги ТӀаифалъул гьеб лъугьа-бахъиялда хадуб Аллагьас аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, кьураб бу МигӀраж. Гьелъ бусурбабазеги жакъасеб къуялъ къварагӀанани жал ругел балагьаздасан рурхизе, Аллагьас хвасар гьаризе, рес гьечӀо Аллагьас гъозие гъоб кьезе, гъозие букьанани, къварагӀанани, рес гьечӀо гъозги жодоца захӀмалъи баччичӀого. Аллагьасул дин кквеялъулъ, Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе: «Ин тансуруллагьа», нужеца Аллагьасул диналъе квербакъанани, ай дин ккунани, «янсуркумуллагь», Аллагьас нужее бергьенлъи, кумек гьабизе бугила, «ва юсаббит акъдамакум», Аллагьас нужер хӀетӀеги чӀезабизе бу, ай нужее щулалъи кьезе бугин абун. Гьеб бу жакъасеб къуялъ нилъеда лъазе кколеб жо. Инхъус ГӀали-хӀажиясул рагӀаби ругел киниги, захӀмат бихьичӀого бачӀин букьараз, бекьичӀого лъилъе нилъ гьечӀого хурин абун. Нилъ балагьидал Бадруялъул рагъалда малаикзаби кин рещтӀарал, гьеб букӀана тӀуцебесеб асхӀабзаби тушбабгун дандчӀвадулел заман. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив вукӀана Аллагьасдехун вуссун жинца мунажа-хӀели гьабулевлъун. Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, Бичасул аварагин абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, Аллагьас дуе къутӀи кьечӀищила бергьенлъиялдалъун, мун дурго напсалда щейила гурхӀуларев абун. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жив тӀасавуларила гӀабдан шакуран, Аллагьасе шукру абулев лагълъунин абун. Аллагьас рещтӀана Бадруялъул къуялъ малаикзаби. Гьединанго нилъ балагьани Гъазватул Хандакъалде. Гъазватул Хандакъалда Аллагьас асхӀабзабазе бергьенлъи кьуна. 3000 чи данчӀвалев вукӀана 10000 чигун. Гьединго ракъарал мискинал асхӀабзаби, жодоца ичӀго къуялда жаниб окоп бухъараб, цинги 5 километраги хадуб бугеб. ГӀеблъиялъул цинги кколебан 4 метраги хадуб, гъварилъи кколебан 3 метраги хадуб. Гьеб кинабго бухъарал асхӀабзаби, мискинал, язихъал, ракъарал, хӀакъикъаталда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дугӀа гьабулеб букӀигун цадахъ, Аллагьас къурайшазул мушрикунал риххизаруна, цинги кӀиго жоялдалъун цоги-цогидал къабаилалгун жал рачӀарал, ГъатӀафангун ва гьел гурел цогидалгун кин риххизарурал? КӀиго жоялдалъун. ТӀоцебесеб цо чиясдалъун, НугӀайм бин МасгӀуд абун, ислам буссизабун, ягьудияв Аллагьас тӀувитӀун исламалде, дос дозда гьоркьоб данде ккунгутӀи абун, къурайшазул мушрикуназдаги ягьудиязул къабаилаздаги. КӀиабилебги Аллагьас гьури тӀаде тӀамун дозда, окоп бугеб, окоп бахъун гьабарахъалда асхӀабзаби гьуриги гьечӀого гӀодов биччараб погодаялда, добарахъалда къурайшазул мушрикуназда тӀад хьвадулеб гьури бугеб. Гьединго бецӀлъи бугеб. Гьеб кинабго ккола асхӀабзабаз ва гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жодоца загьир гьабураб жодор гӀубудият, лагълъи жодоца Аллагьасе бихьизабиялдалъун. Гьелъ Ибну ГӀатӀаилла ал-Искандарияс ХӀикамалда хъвалелдасан ккола: «Ин арадта, дуе бокьананила, вурудал мавагьиби, Аллагьасул рахъалдасан дуе рачӀулел магӀнавиял хӀалал рукӀине, цинги гӀалайка, дуда тӀаде, сахӀхӀихӀил факъра вал факъата, дуца сахӀихӀ гьабейила дур хӀажалъи Аллагьасдехун бугеб, ладайка, дуда аскӀоб». Аллагьас Къуръаналда хъван бугила: «Иннама садакъату лил фукъара», садакъа бугила мискинал гӀадамазе. Гьединанго магӀнавиял, батӀиниял хӀалалги Аллагьас кьоларила чӀухӀарав чиясе. Ва гьединго Аллагьас кьоларила чурукав чиясе, магӀнавияб куцалъ хӀасад, хӀикъ, жахӀда бугев чиясе. Гъоб кьезе кканани, инсан вукӀизе кколила жинца Аллагьасдехун жиндир гӀубудият, лагълъи жинца загьир гьабулев чи. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъееги къварагӀанани нилъ рукӀине, МигӀражалдасан ва гьединго МигӀраж гурелдасанги пайда босулеллъун, нилъ рукӀине ккола, нилъеца аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, мангьаж нух кколеллъун. Нилъедаги лъазе ккола цохӀо нилъеца Исра-МигӀражалъул цӀалунин ва гьединго дарс кьунин абун гьелъ нилъее жо кье щакаб букӀи, нилъеца дов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цӀакъ бахъараб киниги цӀакъги бахъулеб гьечӀунани, ва гьединго захӀмалъиги барччулеб гьечӀунани, исламияб диналдехун рукьиги гьечӀунани, рукьи кида нилъер загьирлъулеб? Рукьи нилъер загьирлъула нилъер гьабулебги бицулебги данде ккараб заманалъ. Мисалалъе буса, неца нужее цо мисал бачила, ниж жиндалъун хӀайранлъулеб. Нилъ киналго руго гьаб заманиялъ дибирзаби рекъун, будунзаби рекъун, хасго цо молодояс скорость цӀикӀкӀизабун гӀадатазде данде рагъ бадулелин аб. Цинги амру бугила духовный управлениялдасайин абула. Цинги ха жиги-жуги муфтиясул подпись бугин абила цо-цояс, гурищха? Жиги цо-цояс кӀудевилангицин абила, гурищха, цо цӀакъго цӀакъ цо хада щив къварарас. Гьанже нуж балагье, хириял вацалха, жакъа гӀатӀида минаги букӀадго, КӀудияб цо хирияб банкетный залги ккун, я мутагӀалимас чӀужу ячулигуни, яги цӀаларас васасе ячулигунани, нуеца халабе кинаб гӀадаталъул нилъеца бицизе бевлеб? Кинаб гӀадаталъул? Нуеца вукӀех. Нижеда лъала ниж гӀисинаб заманаялъ чанги бетаби рукӀулан русулъ, рукъзалги гӀисинал рукӀана, амма банкетный зал абулеб жо лъалароан. Вел гӀисинал рукъзабазда жаниб щущу-анлъан лъимерги гьабулан, гӀемерисел гьел лъималазда радиндунги лъалароан. Ва хӀакъикъаталда бетинги букӀана тавадугӀ бугеб, рекъараб, амма жинда жаниб баракат бугеб. Ригьнал риххиги гьеб заманиялъ къанагӀатаб жо букӀана рагӀулеб, ригьин биххи абуреб жо гьеб жо лъалароан. ЦӀакъ къанагӀат гурунани. Жакъасеб къуялъ бугеб унти ккула, хириял вацал, нилъер гьабулебги бицулебги данде ккунгутӀи. Неца бицулеб бугони жамагӀаталде рачӀиялъул, дунго вачӀулев гьечӀо. Неца бицулеб буго гӀадатал хвезариялъул, дицаго гъол гӀадатал щиб гьабулел ругелха, дицаго гъол гӀадатал гьарулел руго, гьанже хӀукму лъиеха гьабилеб? ХӀукуматалъул къанунги букӀула кинабго мискинзабазе, дибирзабазул къанунги кинабго мискинзабазе бугунан, ягъари цо гьирлъун теха гъол мискинзаби кӀиго къандалъугилъун хутӀаралги кӀичӀизаричӀо бейлиле? Я. Гьелъ жакъа къуялъ бугеб унти ккула бусурбабазул бицулебги гьабулебги данде ккунгутӀи. РацӀцӀалъиялъул бицула, рацӀцӀалъи батуларо. РитӀухълъиялъул бицула, ритӀухълъи батуларо. Ихласалъул бицула, ихлас батуларо. ИхӀсанго ихӀсан, ихӀсанго ихӀсан, ихӀсан щиб жо ккула, ихӀсан ккула жо камил гьаби. Аллагь рехсе букӀа. Аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀи букӀа. Цинги шаргӀияб рахъ бусанани балеб как мухӀкан гьаби букӀа. ГӀакъидаялъул иш бусанани инсанас иман лъезе кколещинал жал, Аллагьасе ругел сифатал, анбиял-русулазе ругел сифатал лъазари ккола. ХӀакъикъаталда гъоб гьечӀунани нилъеца къасе-къад чӀечӀого бицулеб ихӀсаналъулги камиллъи жиндилъго гьечӀеб, иткъан абулеб жо ккола ихӀсан абулеб жо, жо мухӀкан гьаби. Гьединанго нилъеца бицулеб шаригӀаталъулги щиб нилъее букӀине, букӀизе рес гьечӀеблъидал. Гьел жакъасеб къуялъ бищунго къвараралдасан ккола нилъее щун бугеб жавгьар нилъеца ккве. Гьеб жавгьар щибин абунани, гьеб ккола инсанасе жиндалъун гӀубудият щулеб жо. ГӀибадат абулеб жо батӀаябу, гӀубудият батӀаябу. ГӀаламул ислам цӀун буго гӀибадаталъ. ХӀежалъул заманиялъ миллионал хӀежал гьарулел, Рамазан муцӀа тарахӀал радулел, цогидаб гьабулев, амма гӀубудият гьечӀо гъола жани. ГӀубудият щиб жо кколеб? ГӀубудият ккола гъоб гӀибадаталда жаниб бугеб магӀнавияб асарги, магӀнавияб тӀагӀанги. Цо чияс 20 ракагӀат тарахӀалъул бадулеб буго гъафуллъиялда. Яги загьирияб куцалъ цо макъналги гьарун Къуръанги цӀалун, яги азарго батӀа-батӀа манерва бихӀан, яги цо хасал мурадалгун сверухъ, гъоб гӀибадаталъ щиб инсанасе кьелеб, кӀиго ракагӀат лъикӀури гъов чиясе жинца хӀузуралда, адабалда, Аллагьасда цеве жив лагъ вугин абун жиндир лагълъи загьир гьабун бараб, гьечӀищ гъосие лъикӀ? Гьеб бугеллъидал, нижер дарс цӀалулаго Хъвартихьуни вукӀарав мугӀалимас бицаралдасан ккола, цебе замания Кудалиб русу буго бера-берарал гӀалимзаби жанир рахъараб бакӀ, аварагасул наслуялъул гӀадамалги жанир рукӀараб бакӀ. Цинги дова, цинги вукӀун вугин бицулан дос нижее ГьитӀинав ГӀумар абун чи. Дов цинги Шебшелекь мегӀералдасан, домахалъ трасса асфальтал рукӀичӀеллъидал, жив Кудаливе щведал, асда кӀиго чӀужу ятун йигила, цуяй цинги къед гьабулей, цуяй цинги гъолъие хӀанч багъа-багъарун кьулей. Гъо хӀанч багъарун кьулелда цебе гъолдаги лъачӀого меседил тӀас букӀун бугила асда лъалеб, гъолда лъалареб. Ас абун бугила гъозухъги балагьун, Меседил тӀас бугеблъи мун лъалеб ананинха тӀас, мунги хӀарччуе кквелароанин. ГьитӀинав ГӀумар жив вугевлъи лъалев анани, жиндиеги гьаб куделдерица цо цинги бачаза вехьлъигӀаги кьеланин. Домаха доб къимматаб хӀалтӀи букӀун гьанже бугавуллъи гӀадинасеб. Цинги дов додин абун индал тӀаде ячӀунев цуги херей чӀужу. Гьанже гъой кӀиялъулго цуялъ абун буго дой херей чӀужуялда тӀаде ячӀаралда, цӀа чӀухӀарал рагӀабиги абун анин гьадав гьитӀинав ГӀумарин абун, дой тӀаде ячӀарай лъабабилей Аллагьасул вали йикӀун, Аллагьас кашфу кьурай, долъ абун буго цӀакъаб рагӀи, гьев жуясул чӀухӀи бихьуларищин, щибщилакӀ мегӀералда бараб кӀиго ракагӀат суннаталъул Аллагьас къабул гьабунин абун. Гурищха? ЩибщилакӀ мегӀералда бараб. Жакъасеб къуялъ нилъее гӀаламул исламалъе къвараралдасан ккола гӀибадат нилъер гьаниб бахун буго. ЦӀаларал чи руго цӀунцӀрабигӀан гӀемерал. МутагӀилзаби руго габуни рахун кире ралилиле лъаларуго. Амма гӀубудият гьечӀого буго. ГӀубудият тӀагӀан, тӀагӀан букӀизе ккола гъозда жаниб. Гъоб тӀагӀан гьечӀеб маха гъов чиясе гъоб дин лъугьула къиммат гьечӀеблъун. Чан вугев кӀудиясул къимматал тӀухьдул хӀамихъ ричарав? Чан вугев чи гъол къимматал тӀухьдул щибго гуреб таваралъухъ кьурав гӀемерал руго? Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо, вацал, гьелъ гӀубудият бу нилъее къварараб. Гьеб гӀубудият инсанасе щула кида, инсанасда жиндирго напс гӀудубигӀан бихьараб заманалъ. ГӀудубигӀан чиясда гъо бихьизеги рес гьечӀо гъов чи вацӀцӀалъун гуруго. ХӀакъикъаталда аварагасда бихьанщинаб захӀмалъиги къварилъиги кинабго инсан вуго захӀмалъиялдаса анагӀан цӀикӀкӀун, жиндиегоги пайда бугевлъун, чияеги пайда абулевлъун. Мисалалъе бусани, алмаз абулеб гьеб цӀвер ккулин абула. ТӀурччи бугила гьеб, ракьалъул давлениялъул кутакалъ жиб алмазлъун жиб сверара. Жакъасеб къуялъ нилъер молодёжь алмазлъун букӀизе рес гьечӀо. Жакъасеб къуялъ нилъер гӀун бачӀулеб молодёжалъ гьаб куцалъ анани гъол, я нилъеца дабагъ гьабичӀого, я Аллагьас балагьал тӀаде тӀамун дабагъ гьабичӀого, гъоб гӀун бачӀулеб молодёжалъ Дагъистан гьабизе буго нилъер цере рукӀарал умумузда бихьун букӀараб анани лъалареб куцалъ. Ще, гьелъ тӀамула Аллагьас гьуркьу-гьуркьур балагьал тӀаде. Ще балагьал тӀаде тӀамулел нилъер дабагъ гьабизе, нилъецаго нилъерго дабагъ гьаби лъикӀ гьечӀищ нилъее гӀибадаталдалъун, истигъфаралдалъун, Аллагьас тӀаде балагьалги тӀамун дабагъ гьабиялдаса. Нижеего цуяс бицулеб бу, дова гӀараб улкаялда вугев, цинги цо цӀаларас ахӀулеб бугила къватӀивехун вугев васасдехун, нилъер ватӀаналъулин хӀижама гьабулеб бугин Аллагьас, хӀижама. ХӀижама кин бугеб? Ай, чурукаби бахъула чиясул къаркъалалдасан, нилъер гьанир рукӀарал мунагьал рахъулугин. Гьелъ бу Аллагьас мех-меха халкъалда тӀаде балагьал тӀамулел, гъол Аллагьасде руссизе рукӀиз. Гьелъ захӀмалъи, къварилъи инсанас барччизе ккола, гъодин нилъеца нилъер гӀел гӀун бачӀулеб ругьунги гьабизе ккола, бигьалъи гъозда бихьизеги тезе бегьуларо, я цӀалулел рукӀизе ккола гъол, я Аллагьасе гӀибадат гьабулел машгит-мадрасаялда, яги дунявияб цӀалеб бугони, цо бакӀалда рухьун лъимал рукӀизе ккола. Ругищха нилъер лъимал гьедин? ГьечӀелъидал, вацал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ напс инсанас бацӀцӀад гьабизе кке, нилъееги къварагӀанани, магӀнавияб куцалъ батӀа-батӀиял мигӀражал хӀасуллъиз. Гьелъ ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, хъвалелдасан ккола, ихлас камиллъулареб тӀарикъат гурелдалъун, тазкият бачӀунареб талкъин гьечӀеб зикруялъ, цинги напсул амараталъул сифатал тӀагӀуларел латӀаифал рацӀцӀизе азкарал гьаричӀого. Нилъее Аллагьас гьеб кьун буго жакъасеб къуялъ. ХӀакъикъаталда дуниял сверун хадуб гурунани, гьелъие къиммат кьезе чиясдаги лъаларо кинаб нигӀмат нилъее Аллагьас кьун бугеб абун. Цебе ниж гӀисинаб маха чанги чӀужугӀадан йикӀана, жакъа къуялъ ругел гӀалимзабаца варагӀ буге. Гьел чи нижеда рихьанин абизе бегьила. Чанги чӀужугӀадан йикӀана къасе сардилъ яхъун гӀибадат гьабулел ругьинан. Чанги чӀужугӀадан йикӀана чӀумал жиндир чӀекӀарав гӀемерав Аллагь рехсеялъ, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀиялъ. БитӀараб буго, гъолъие исламский цинги вузал щвечӀо, гъолъие цинги исламский доктора щвечӀо, гъолъие цинги батӀа-батӀиял лекцияби кьезе, цинги конференцияби щвечӀо, но амма гъолъие Аллагьгун къасе радакье яхъун мунажат щвана, щвана гури. Аллагьгун кӀалъай щвана гури гъолъие? Щвана. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Нилъеца дин сверизабизе бегьуларо дагь-дагьккун, дагь-дагьккун, гӀадатазе, модабазе, бищунго ниж хӀинкъулеб Сириялда букӀараб ахӀвал-хӀал динияб нилъер Дагъистаналде щвеялдасан. Дагь-дагьккун гъо бачӀине бу. Турциялда бугеб гьубуллъи гьечӀолъиги, гӀаданлъи гьечӀолъиги гьаниб бачӀине буго. Ще тӀаде гъоркье гьубул вачӀанани, столовиялдеги вачун, кафеялдеги вачун, кваназеги гьав нухда витӀула. Досда дов жиндир гьудул-гьалмагъасул мина-ватанго лъаларо, къасе сурдубазе кканани живго рещтӀиз. Къад къуялъ кафеги рагьун букӀулеб, къасе гъобги рахалеб, къасе сардил кканани асул рукъги лъалареб, гьебмахалъ рес букӀуларо гъосе къаданиб гамачӀги лъун русургӀалда кӀичӀого. БукӀинищха? РусургӀалда кӀичӀого. Нилъ гъолде рачӀине руго, нилъ гъолдех. Дагь-дагьккун нужеда ккуге, 15-20 суналдаса нилъги доздаго релълъизе руго. Уже цо качестваби нилъер уже релълъаралу дозда, нужеда гъоб лъачӀониги ниж гъоб бихьарал чи ругелъидал, гьеб рахъалдаса нилъ кутакалдасан цӀодорго рукӀине ккол. Гьелъ магӀнавияб бичӀчӀиги, Аллагьасдехун бухьенги, мунажатги гьеб кинабго чиясе щула тӀарикъаталъул нухалде лъугьиналдалъун. ТӀарикъат абулеб жоги цо-цояз гьеб цинги цӀа инкарияб ишлъун ккола, инкар кквезе гьелъул щибго жо гьечӀо. Гьуни жанив гӀаракъийищ буго гьекъулеб, кальянищ буго бухӀулеб, танцалищ руго, вальсалищ руго, щиб буго гьуни жаниб? Аллагь рехсе, аварагасде салат битӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, ГӀусманиюназул давла бугеб махалъ ахирасев вукӀарав мухӀаддис вуго ал-Имамул Кавсари абун. Ал-Имамул Кавсариясул эмен ккола АхӀмад Дияуддин Кумашханавияс изну кьурав. Жиндицаго ал-Имамул Кавсарияс силсила буго накъшубандияб тӀарикъаталъул стихабазда хъвалеб, нижеца нужеелъул начала цӀализе бу бергьарав мухӀаддисас хъвалев вугеб. АхӀмад Дияуддин Кумашханав гьев ккола бергьарав гӀалимчи, Дагъистаналдаса чангиял жиндир муридзабилъун рукӀарал Датуналаса Нур МухӀаммад вукӀанин ХӀасан устарас хъвалеб бу, къуддиса сирругьу, гъосул муридзабаса мурид. Гьединго Миякьуса ГӀумар-хӀажиги жододаса Аллагь разилъаял. ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасавияс, къуддиса сирругьу, АхӀмад Дияуддин Кумашханави хун гурони гъосул муридзабазе таваджугь гьабичӀила, досул адаб тараб иш ккезе гурин абун. Цинги ал-Имамул Кавсарияс хъвалеб бу, жиндир исухъе изну АхӀмад Дияуддин Кумашханавияс кьун букӀараб, накъшубандияб тӀарикъаталъул цинги авал жинца цинги силсилаялда бицулаго. ХӀамдан, рецц бугила, лиман абдагӀал аквана мин гӀадамин. ГьечӀеб бакӀалдасан дуниял батизабурав Аллагьасе рецц бу. Гьувал гъафуру, гьев вуго мунагьал чурулев, лигӀабдин гӀада бин надами, ай жив Аллагьасде вуссарав лагъасул пашманлъиялдалъун. Сумма салату, цинги салат, гӀала мубди тӀараикъина, ай нилъер тӀарикъатал жиндасан лъугьарав, байбихьарав аварагасде бугила салат. МухӀаммадун, МухӀаммадидейла, шамсу рушдин, тӀуритӀиялъул бакълъун жив вугев, даа фи зулами, бецӀлъиялъул жиб баккараб халкъ жагьиллъуда бугеб заманаялъ. Каза, гьединанго гӀалал али вал асхӀаби къатӀибатан, гьединанго гьесул агьлуялдаги асхӀабзабаздаги бугила киназдаго, هم النجوم, гьел руго цӀваби, فنستهدي بهديهم, нилъ гьезул тӀуритӀиялда нахърилълъулел. Я Рабби, я дир БетӀергьан Аллагьила, سهل صعاب السلوك لنا, дуца нижее бигьабе дуде улеб нухалъул захӀмалъалаби. وجد, мунги сахавалъе нижее بفيض, файзалдалъун, ووصل, дуде щвеялдалъунги, غير منفصم, къутӀел гьечӀеб куцалъ. كذا بجاه أبي بكر رفاقته, гьединго Абу Бакр асхӀабасул жагьалдалъунила ва гьесул гьалмагълъиялдалъунги, في الغار, нухалъулъ, ай гъару, цинги гъару Савралда жал рукӀарал, قد ثبتت قطعا لدى الفهم, цинги бичӀчӀи бугев чиясда аскӀоб чӀван къутӀун гьеб чӀанила. وسيد الفرس سلمان له شرف, гьединго фурсазул сайидлъун жив вуго Салманиеги хиралъи бугила, إذ عد من أهل بيت وهو من عجم, жив рикӀкӀарав гуйла гъов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, агьлул байталдасан, وهو من عجم, жив гӀажамиясан вукӀун вукӀигун цадахъин абун. Гьеб хиралъи Салману Фарисиясе щвана дин кквеялдалъун. Билал асхӀабасе, радияллагьу гӀанхуясе, хиралъи щвана дин кквеялдалъун. Амма миллиардалде рахарал бусурбабазе нилъеда бихьулеб буго хиралъи гьечӀеблъи сундулъго нахъе ккарал рукӀи, нилъеца дин ккунгутӀиялдалъун ккулезги гӀемерисез гӀадияб жолъун нилъеца гъо ккулеб букӀиналдалъун. Нуеца хал гьабе, кьекьерал машгитал руго берцинал, ахӀулеб как буго, жанивеги вачӀун къватӀиве жамагӀатги абун анани, гьев чиясул хулеб жо буго дагьал минутал, чан хулел нилъер телефоналда жанир сагӀатал, чан хулел нилъер телефоналда жанир къуял, хӀакъикъаталда гъовги къарумлъун вукӀун «ХӀайя гӀала салат» абидал, машгиталде жанивеги вачӀун, жамагӀатгун как базе. Цинги Аллагьас нилъее диналдалъун щиб пайда-баракат кьелеб, вацал? Нуеца хал гьабех, щиб пайда-баракат нилъее кьелеб? Кинав дун вугониги дир диналъе верни, гьедин лъезе буго Аллагьас дидаги дир хъизан-агьлуялдаги баракат. Нилъее жакъа къварагӀун нилъ нилъер диналъе верни рукӀи, верни рукӀи, нилъ нилъер диналда буржулел рукӀи, кӀалалъ гуро, ракӀалъ. КӀалалъ цинги иш буго, ракӀалъ иш буго нилъеда гъоб хал гьабизе кӀола. Лъабго гъурщица, ункъо гъурщица хираго цо жо бичулеб бугин, пуланаб базаралда абунани, нилъ Махачкалалде щвезегӀан ула. Амма рукъу банани цо бугин, машгиталде ани 25, цо риваяталда, цоги риваяталда къулу цинги ха анкьу бугин абунани, нилъ машгиталде рачӀулищ? РачӀулей гьечӀелъидал. Цинги нуеца хал гьабе, кӀулеб бугуриха нилъер хӀакъикъалъаз. Гьелъ кӀванагӀан инсан вукӀизе ккола жиндир напсалда, хадуб жинца контроль гьабулевлъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги Исра МигӀражалъул къуябалъ жив цинги зубалазде улаго, гьелъул хӀакъикъат ал-Имамул Бухарияс бицулеб буго хӀадисалда жаниб, гьединго Муслимица хала абун нилъеца къукъ гьабун цинги бицулеб бугеб. Аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, буракъи бачун Жабраил малаик вачӀ. Гьеб кколеб буго хӀайван хӀамидаса кӀудияб, гӀурцӀмидаса гьитӀинаб. ГьитӀинаб. Жинца жиндир бер щвараб бакӀалда жинца щинкӀиллъулеб. Гьединго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив улев Маккаялдаса Масжидул Акъсаялде. Маккаялдаса Масжидул Акъсаялде. Масжидул Акъсаги гьеб кколеб буго лъабабилеб хирияб масжид бусурбабазул масжидалдасан. Амма жакъасеб къуялъ бусурбабазухъ жиб гьечӀеб. Ще гьечӀеб? Суал. Гьеб хъвадулеб буго цинги Шавагьидул ХӀакъалда жани Юсуфу Набгьанияс, 100 сона цебе. Жив Байтул-Макъдисалда вугев заманаялъ, Байтул-Макъдисалде жамагӀаталде килщаз рикӀкӀизе гурони чи рачӀулароанила. Гьеб букӀанила бусурбабаз кӀвар гьабичӀого тун, Аллагьас гъозухъа гъоб нахъе бусана. Гьанже щибха ккараб? Куллу мамнугӀин маргъуб, кинабниги гьукъулеб жо бокьулеб букӀула, гьаб хӀал букӀула Палестиназул дуре ине гӀишкъуялда щиб гьабизе, как базе, гьединанго гӀишкъу букӀула нилъеразулги киве ун вукӀарав, Байтул-Макъдисалде как базе ун вукӀана. Гурищха? Куллу мамнугӀин маргъуб. Амма Юсуфу Набгьанияс хъвадулеб бу, жив Байтул-Макъдисалда вугев заманаялъ Палестиналъул ракьалда килщаз рикӀкӀизе гурони чи гъове вачӀулароанил, цинги Аллагьас гъоб нахъе бусана. Нижеего цояс бицулеб бу курдас, цинги Мисриялда цӀалулел заманаялъ, цинги цадахъ гӀодор чӀедал, жодор бакӀалдайил ГӀали-хӀажияв цо заман букӀанила хъахӀаб галабияги ретӀун чи улев кисине Мальбороги лъун. Мальборо бугес Мальборо гьечӀес абулев, мун чийищин вугев Мальбороцин кисин гьечӀев чийин абун. Дагьдаккун, дагьдаккун гьаруна гъодинан диналдалъун чӀухӀуларелъул, Мальбороялдалъун чӀухӀулелъул. Цинги рес гьечӀо Байтул-Макъдис нахъе инчӀого. Рес гьечӀо гӀарабал рикьичӀого, рес гьечӀо гӀараб улкабазда жаниб фитнаби лъугьинчӀого, жалго жодоего тушбабилъун Аллагьас гьаричӀого, ще, Къуръаналда жаниб бугеллъидал аят, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Лав анфакъта ма фил арди жамигӀан», дуца ракьалда бугебщинаб жо кьун букӀарани, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьел цулъизаризе, «ма аллафта байна къулубигьим», дуца гьезул ракӀазда гьоркьоб цулъи гьабизе букӀинчӀила. «Валакинна Аллагьа аллафа байнагьум», Аллагьас гьабунила гьезда гьоркьоб цулъи. Авсалги Хазражалги ансарал абун хадуб жододехун абурал, 120 суна цоцалъ рагъарало, Авсалги Хазражалги. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жодода гьоркьов вачӀидал Аллагьас гъол гьаруна ансараллъун, плюс тӀаде мугьажируназе жодоца кӀвараб хъулухъги кумекги гьабулелъун, диналъ цо гьаруна. Нужеца хал гьабе, Дагъистаналда букӀи 25 нация, диналъ нилъ данде гьарун гуреб анани, нилъедаса вахӀшияб халкъ дуниялалъул рукъуго букӀинанищ? Нилъедаса вахӀшияб халкъ. ХӀакъикъаталда нилъ цулъизарураб жо исламияб дин буго. Диналъул берцинлъи буго. Щиб русулъе щваниги даргиял рукӀа, лъарагӀал рукӀа, хӀайя гӀала салат, мунда машгиталде жанивула. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Гурищха? Гьеб ккола диналъ, гьелъ исламияб дин, гьеб ккола дину рахӀма, бусурбабаз дин халкъалде щвезабунгутӀи ккана дол бусурбабазе тушбабилъунар. Неца Америкалда гӀайиб гьабуларо, Англиялда гӀайиб гьабуларо, Франциялда гӀайиб гьабуларо. КӀалиб лъин ккун нилъеца англичанал каканиги, ав каканиги, дов каканиги, МухӀаммад ГӀабдул-Вагьаб доз гьавунагӀулила, дов витӀунагӀулила, щивлив кинли гулевун, киналъулго гӀайибиял нилъ руго. Нилъеца букӀине кколеб рисалат дозухъе щвезабичӀеб заманиялъ, исламалъул берцинлъи дозие баян гьабичӀеб заманиялъ, цинги исламияб динги къуйдаса къуйде сурукъго бихьизабураб заманиялъ, нилъехъ кьун вуго Аллагьас дараби, таблеткаби, дол сагъ гьарулел, дол нилъеца сагъ гьаричӀеб заманиялъ, дол цинги хутӀаралги психически унтабаз унтараб махалъ, дол дарабиги кисинилъун нилъги рукӀун, Исра-МигӀражалъулги бицун кепалда, гурищха, гьекъо-гьекъон чайги цо кӀиго-лъабго байтги ахӀун, дол нилъее балагьлъи гурони сунде дол рукӀине? Нуца кьех. Дараби нилъехълъидал ругел. Нилъехълъидал. ХӀакъикъаталда фарижалде дагӀват щвезе хутӀун букӀараб жо бу дагьаб километраби. Гьеб бакӀалда чӀана цинги дагӀват щвечӀого. Хадубехун байбихьана къуйдаса къуйде нахъе-нахъене. Испания буго полностью бусурбаби рукӀараб бакӀ. Щиб ккараб? Полностью бусурбабиги рукӀарал, бера-берарал гӀалимзабиги жинда жаниса рахъарал, МухӀиддин ибну ГӀарабиясде гӀунтӀун, къуддиса сирругьу, гьегуре цоги-цогидал Ибну Рушдиде гӀунтӀун, Гьеб кинабниги исламалъул халифат жиндиде жаниб букӀараб, Испания индолес жинда абулеб, бусурбаби рикь-рикьун, къапилаби гӀуцӀун, цоцалъ рагъун, ахиралда гьаз дол чиял ккун испанцал, гьал чиял французал ккун, гьаб гьабун, доб гьабун, ахиралда щибго гьечӀого хутӀана, машгиталги сверана кинисабазде, бусурбабиги хутӀана зудубе кӀалги битӀун. ГӀайиб лъил ккараб? ГӀайиб жалго бусурбабазулха. Гьелъ бусурбабазда ккола тӀуцебесеб гӀайиб. Нуца халабе, Москвалда чан бусурбанчи гьечӀо. Бихьизабеха берцинаб сулук. Бихьизабе берцинаб хьвади. Гьабе даран-базаралъулъ ритӀухълъи. Цинги кӀалалъ бициялдасаги гӀамалалъ бихьизабе. ЛъугӀанагури цинги. Чан чи гьенив вугевилан цӀехедал доз абула Дагъистаналдасайила бищунго гӀагарав 200 000 гӀадинасев чи вугинаб. Дагьаб къадарищ гьеб букӀин? ГьечӀеблъидал, вацал. Щеха, щегурелъа нилъеразул яшав гьечӀеблъидал, цо кӀиго витӀун хьвадулев вугониги нусгояв ватула, гьанив цо гӀурус гьаячун дой кинут гьаюн. Дове цо гӀурусасунго бизнес гьабун дов кинут гьавун. Гьаниса нухдасан семечкаги чӀумун чурук гьавулаго къватӀги инев. Довасан эхет тараб махалъго нилъера вукӀилъала рикӀкӀадасанго гурищха? Гьебищ нилъеда исламалъ малъулев вугев? ГьечӀеблъидал. Щеха бусурбабаз мисал бихьизабулар? Лъица нилъ гьелъие гьукъун вугел? ГьечӀеблъидал гьукъун. Гьелъ нилъедаго бараб жо букӀула гӀемераб жо. Нилъ гьечӀеб махалъ нилъееги букӀинищ? Я Аллагьасдасан букӀуларо нилъе, я гӀадамаздасан букӀуларо нилъе. Гьелъ Масжидул Акъса аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас кӀиго ракагӀат бала гьениб. Цинги аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе бачӀулеб буго кӀиго цӀураб стакан. Цуяб гӀаракъи жаниб бугеб, цуяб рахь жаниб бугеб. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас рахь тӀаса бищула. Жабраил малаикас абула гӀалайгьиссаламас, дуцайила дур умматалъе фитрат тӀаса бищанила. Ай фитрат, инсанасул рижи, инсанасул рацӀцӀалъи тӀаса бищанинаб. Нуца халабе, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас рахь тӀаса бищана, жакъаги нилъер уммат гьаб куцалъ коньякала хадув ине бу, гӀаракъида хадув ине бу, цинги рехун 100 граммги ватула гъов пакъир тухумгу хӀинкъизабизе лъугьун, ахиралда доб тухумалъуги цо гӀадинаса мехтар ватун дос вухун гӀебеделъун ватула. Гурищха? Бугъие бугъа камун букӀуларелъидал, асул гурони досулги букӀинарищ доб коньяк? БукӀинарила. Асул гурони досулги букӀулелъидал доб. Гьеб щиб кколеб? Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Бусурбанчи жив вукӀине ккола Аллагьасукьа хӀинкъаравлъун. Абу Бакар асхӀабасда радияллагьу гӀанхуясда цӀехедал, дуца гӀаракъи гьекъун гьечӀин, щейин дуца гъоб гьекъечӀ гӀурмалда жаниб, гъос абула, жинда цо нухалъ гьекъарав чи вихьанила инжитго чуру-чурукал жал гьарулев, жиндие букӀичӀила живго гьеб даражаялдалъун гӀодовегӀан гьавизе. Жакъа къуялъ нуца халабе, нилъее ургъел бугищ гьелъул? ГьечӀеблъидал. Гьеб кинабго ккола воспитание кьеги кьунгутӀиялдаги бара. Нуца халабе, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас кинаб гъин кьураб жинца воспитание кьеялъулъ. Асаргун цадахъ, хӀулургун цадахъ, цохӀо гаргадун гуроха. Къиса ккола аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Макка бусидал, цинги Фудалат абун сахӀабияв вукӀула, авараг чӀвазейин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀвазейин Масжидул ХӀарамалда жанив вахчун чӀун. Дос абулеб бу жиндиейила гьев аварагасдаса рихарав чи вукӀичӀила дуниялалъул рукъу цониги чи. Жив Масжидул ХӀарамалда жанив вахчун чӀун вукӀанила, цо момент щвезегӀан кидада жиндихъе щвела кьабизе авараг чӀвазейин абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Жинда лъачӀого нахъасанги вачӀун, аварагас абунила жинда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Маза тафгӀалу, я Фудалат? Дуца абулеб щибин, я Фудалат?» абун. Виххарав чияс жинца абунила: «УсаббихӀуллагь, Аллагь рехсулев вугин». Гурищ? «УсаббихӀуллагь, Аллагь рехсулев вугин». Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндир каранда кверги лъун квер нахъе бусанила, гьеб квер тӀалъезегӀан жиндие гьесдаса рихарав чиги вукӀичӀила. Гьеб квер тӀалъун нахъе бусун хадуб жиндие гьесдаса вукьулев чиги вукӀичӀин абулев Фудалатица, радияллагьу гӀанхуяс. Хадув гъов жив гъваса рукъуве улаго, ав рукьи гьабизе аскӀов улев цинги хьвадул йикӀар гӀаданалъ ахӀанила жиндехун: «Фулалат, вачӀайин цинги жийгун цо сардал ручӀиялъ ихтилат кепалъилан». Гъос абурал байтал руго, МухӀаммад СагӀид Рамалдан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, фикъгьу сираялда жаниб хъвадулеб бугеб, жинца ислам бусанила, исламас жиндие гьеб нахъ чӀвалинаб. ХӀакъикъаталда гьеб бу жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдасан. Гьеб бу жакъасеб къуялъ бусурбабазе камун бугеб жоялдасанги Аллагьас нилъее гьеб кьеги. Гьелъ фитрат, нилъеца нилъер рижи хвезе тезе бегьуларо, вацал. Инсанасул рижи бу дагь-дагьккун хулеб жо. Нуеца халабе, хӀажатханаялде жаниве улаго чӀвала досда чуруклъиялъул махӀ. Амма гъува жанив жив чӀун хадув, заман ун хадув гъосда гъов чӀвалар. Жиги-жуги цо-цоязе гъоб ругьунлъун ккун хъалиян бухӀизегицин гъуре жанире ула, ще бищунго гъолъие погода рекъараб бакӀ гъобатун. Гурищха? Бищунго погода рекъараб бакӀ гъобатун. Нуеца халабе, цинги авалалда гъосда махӀ чӀвала, амма жанив чӀун хадув гъосда гъоб ула. Гьелъ инсанас шагьаралде кканиги, бизнесалде лъугьаниги, хӀакимзабазда гьуркьуве кканиги, букьараб бакӀалде кканиги, жиндир фитрат чуруклъи тезе бегьулар. Фитрат чуруклъи ккула инсанасда батӀулалдаги тӀекъалдаги гьуркьуб батӀалъи гьабизе лъангутӀи. Инсанасул равновесие хве, гӀадалат билъи. Инсанасул честь, достоинство гъосдасан уже нахъе букӀи. Гьеб кинаб буги нахъе ун дунияла щиб инсанасе кьелеб, нуеца халабе, вацал. Чан букӀулеб гьве, бечедал чагӀазул габуни меседи рахас бараб, жиги-жуги хирияб домикищ гъолабулеб, момикищ гъолабулеб рукъ гъолъие гӀуцӀараб. Азарго батӀияб хъулухъ гьабулеб, щиб гьабунаниги гъоб собака абулеб рагӀудаса бахъули гъоб? Собака абулеб рагӀудаса гъоб бахъулар. Гьелъ инсан Аллагьас хира гьавун вуго. Аллагьас Къуръаналда жанив хъвавухъе жинца гӀадамал лъимер хира гьавунин абун. Гьедин Аллагьас хира гьавурав инсан жив вукӀине бегьилищ, Аллагьас гӀакълу кьун хира гьавун вуго. ЦохӀо гӀакълуялде боржун течӀого, анбиял-русулалги ритӀун вуго, гӀакълу нахъ гӀунтӀулареб бакӀалда гъотӀу витӀизе. Плюс тӀаде Аллагьас инсанасе берал кьун вуго, рагӀизе инсанасе гӀин кьун вуго. Веце цогидаб кьун вуго, гьеб кинаниги нигӀматазеги капурлъун инсан лъугьине бегьилищ хӀайваналдасаги гӀодобегӀанаб даражаялде лъугьин. Гьелъ гъол киналго нигӀматазе капурлъарав вукӀиялъ абуна Аллагьас инсанасул хӀакъалъулъ: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر. Цинги, бакъани гӀужалда хӀаги абун гьедулев Аллагь, инсан бищун гӀодовегӀанаб даражалда вугила, إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات, иманги лъурал, лъикӀал гӀамалалги гьарурал гӀадамални хутӀизегӀан, وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر, хӀакъалдалъун цоцие васиятги гьабура. Сабруялдалъунги васият гьабура. Щай хӀакъаб жо рагӀалде щвезе кканиги сабру гьабизе ккола. Ккеларищха, вацал? Гьелъ бугищха жакъа нилъеца цоцае васият гьабулеб, диналъул вацал, гьаб жо тӀад рекъон гьечӀо. ГьечӀевлъидал нилъер гъовха. Кинасулго буго жив-живасул бачулеб макъам дов цоясе бокьулеб. Досул диетаялда данде ккадаб ккуге батӀалъи гьечӀо, гурищха? Амма кваназе ккараб махавула, валлагь, тухтерасилаха жиндие хасаб диета бихьизабун бугила, диетологин абурав чияс хъвараб рецепт бугила, эласа кьуризе бегьуларилан, гури? Гьел цоцае насихӀат гьабизе ккола, вацал. Цинги жакъа гъосдагъо квеш бихьаниги, метер бетӀер тун карамах абула, дов чиясе дун вукьун вукӀун вугин абун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьаб какахӀе заман щунгин абулеб буго, гьаб нилъеца гьаниб толеб буго, Аллагь абун щиб абилеб, алъул второй час букӀизе буго, иншаллагь рахман, ичичӀали понедельникалъ къасех. Гьелъ алъул первый час гьаниб тела, второй час къварагӀанани нуж рачӀизе бегьула ичичӀалире. ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасави, къуддиса сирругьу, жив гьидалъе вачӀараб махалъ цо мурид вачӀун асухъе тӀарикъат малъейин абун. Цинги дувасах. Ас авмас таниб балай, дир вацилан, мос хосда, гьаниса дубе Цинги ха гӀасабе кагӀан хин бугеб, асаму 1 гъурущ, 2 гъурущ кепкалха. Цинги ха гьаниса дубе гьеб гурони гьечӀеб маха, жодоеги гьаб чӀобого щвараб гьечӀин, закаталас гӀебедун дубасан щвараб бугин жодоеги, барахщичӀого дуве вачӀайинаб. Гурищха? Гьел второй часть нужер букӀизе ичичӀалив дуре рачӀизе нужер бихьинчилъи гӀанани. Гурищха? Дицаги дугӀа абила нужер эб гӀагийинамуха. Ав камиллан чи вуго, гьанже нужер лъалавха. Лъаларев чи гура вугев. Асу зурма пугьезегӀан дица бицун нужер зурмада цебе жо. Цо чи нужеса лъутизе букӀани, нуца досас гӀемер гӀарац тӀалабе. Дов чи тӀокӀа нужер къадлор дох. Ну, хьул буго нуж гьедин ратиларинаб. Нужеда аскӀов цо чи вачӀизе вукӀа, нуца досда цебе бице, дие цо бизнес инехъине бугин, долъухъ дие цо 40 миллион щвезехъин бугинав. Нужеда аскӀов анкьго мутле щвезегӀан цере хваразулги арвахӀал чӀунатизаро. Нуца гьеб щве бицулеб? Ва исламалъул хӀалтӀи абулаго, цо-цоязда ккола гъол чи малаикзабин кванала гьекъоларилан. Гъолги кванала, гъолги гьекъола. Ниж магӀарухъ гьанир ритӀулаго, нуца абураб букӀана, дун гьардезе тӀамугейилан, амма дида лъалан дун гьардезе кколел. Щай бетӀер гьанив вачӀизегӀанго хъахӀлъарав вукӀана. Гурищха? Гьанив вачӀизегӀан лъалан. Ну, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго, нижеего нижерев гьечӀевха, щегура лъала лукъабе, цинги цӀикӀкӀун хӀалтӀе, нуца азабула, дун уже цӀикӀкӀун хъулухъалъе чӀезе вуго. ЦӀикӀкӀун хъулухъалъе чӀезе вуго. ТӀуцере ниж Хасавюрталде щведал, гьарила гӀолохъабиха, нужер мавлидин гьанив вуго чих. Дун щведал, гьазул питание бугоан къаде нахъе цуяв улев, чедги кефирги, киназего бице, киназего бусе, аз жужуасул гӀарац гьалищха анлъазаго, анкьазагун азулги гьечӀеб махалъ, муцӀу ахирал чӀужуялъе щиб рокъоб бусилев азги. Я, такъияги бусун щвечӀун чӀугес. Щиб абура, ургъана азия щибда, мультиваркаде лъела щибда, мультиваркаги гӀолохъабазул кин букӀине. Гьанже цо диналъул вацас бурхана квен азулха. Ай, дадаккун, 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 алхӀамдулиллагь, рукӀалиде ккана. Щайин абунани, цо процесс ине кканани, цо жо букӀине ккола, ккеларищха? Леб ккола. Гьелъ нуца цебесалъ нужер руччабазул мажлисалда гъодин бицараб махалъ, ниж рукӀули муцӀур ахир щугегийин абун. РукӀизеги рукӀулаха муцӀур ахир. Щугегилан ще, муцӀур ахиралда гӀолохъабазе харжал кьезе ккараб махалъ, дир хӀукуматалъул бюджетги гьечӀунани, гурищха? Маман кьули олигархалги гьечӀун, гъозеги вали-шейх вахъизе ккули, вахъила дунъя вахъиларо, эле буржули хӀалги гьечӀо гьанже, гурищха? Рес гьечӀо мажлисал гьарун, цинги цо-цо жо гьабун, цинги кьурас кьун кьечӀес кьечӀо хӀалица бахъули жуги букӀуларо. Рес букӀичӀого гьабичӀого, вацалха. Рес букӀичӀого гьабичӀого. Ще чанги лъикӀа-лъикӀал акцияби гьалда руш гьарал жан гьаризе бегьулел, цинги нилъе рес гьалда ругел диналъул вацазул сахавалъе гӀулев ана. Нилъеда уркьу дагь гурони ратулел гьечӀо, дов Абубакар асхӀабги радияллагьу гӀангьу бицулел рукӀи гурони. Чанги миллионал руго Абубакар асхӀабазул бицулел, дов кьезе ккеларищ доб? ГӀумар асхӀабасул радияллагьу гӀангьуясул бицун щиб кьелеб, дов кьезе ккеларищ доб? Кьезе кколелъидал, гьелъ гьанив кукрек русу дие, ХӀасани МухӀаммад жанив вукӀиялдалъун, букьиялдаса цӀикӀкӀун букьана кида, ракӀ-ракӀалъаб нужеде, гьадаб нужер руччабаз данде лъабураб къоялъ. Гьадаб бакӀал жаниб, валлагь, Аллагь разилъаги доздасаха, цо чӀужуялъ меседи баргъич рехун бугоан дубе, цо чӀужуялъ меседи рахас рехун бугоан дубе. ХӀакъикъатан, нилъеда лъала руччабазе меседги рахасги баргъичи кинаб хирияб жо букӀулеб. Валлагь, гьедун абулевха дун, гьеб къоялдаса нахъе дияб кукрек русу, ХӀасани МухӀаммад вахъиялдалъун букьун батани 50 проценталъ, гьадаб рехун хадуб 150 проценталъ букьан. Гьеб чи лъала захӀмалъиялда аскӀоб. ХӀаким вахъараб маха тӀугьдурусун рачӀана досул чӀужуялъе, асул день рождения бугеб къулъана, вали-шайих вахъараб маха цоха машин бачун вачӀана, мина кьуна, домаха гуро дов кьезе кколеб, дов кьезе ккола хӀажатаб маха. Дов хӀажатаб маха. Нецаб щиб бицулеб? Цо диналъул вацас абуна, къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс абуна жинда цебе. Жиндие гьанже щейин гьаб къварагӀун бугев, жив мутагӀиллъун вугеб маха, жинца ИхӀяялъул тӀехь босулеб маха батичӀеб жиндие кумек. Доб гӀакаги жуги бичулеб заман букӀинарищха? Жакъа жиндие гъоб щейин. Гъов, диналъул вац, бицана гъоб нижеда цебе. Гьанже хъатмуялдаса къватӀиве вачӀулаго, гъов дие бицарав диналъул вацас абуна, гъосда тӀадкъай жо бугищилан СагӀид-афандиясда, къуддиса сирругьу, щиб гъос гъосда тӀадкъалеб? Лъималги тӀуран ругунани, хӀукуматалъул пенсияги бугунани, щиб гъос тӀадкъалеб? КъачӀо вас ана гъох. Неца гъо диналъул вацасда абуна, дуца гъосда абугин тӀадкъай жо бугебищилан. Дуца абейин, гьаб русулъ ругин гӀемерал женатий мутагӀилзаби. Чанги рес гьечӀел, тӀаде кепек бачӀуларел. Дуца гъозда абейин тӀадкъай жо бугищилан. Гъозул дуе гьадиман тунин тӀадкъай жо. Гурищха? Цуясул чӀужуялъул хьитал рагьарал ратулин. Цуясул фуланаб батулин. Цуясул фуланаб батулин. Хадуб дуего цо мутагӀалимас бицулеб, кӀиго анкь банила жинца, чайда чакар гьечӀого. БичӀчӀугуе? Чакар гьечӀо гӀадамаз жинца валъаятин дие бицулев гъосухъ. Гъодинал хъирщи. Гьеб жакъа нилъее къварагӀараб жо. Гьелъ, хирал диналъул вацал, исламияб дин рухӀалдаги хӀинкъарав, буцӀцӀудаги барахщарав чиясги гьабуларо, барахщараб умматалъги гьабуларо. Исламияб динха. АсхӀабзабазул рукӀана, цо тайфа букӀана асхӀабзабазул, передовая гвардия. Гурищха? Чангиял рукӀана хӀакъикъаталда руччабигицин нахъа чӀарал, передоваялда рес гьечӀониги, кӀвараб кумек гъозе гьабулеб. Абу Суфян, радияллагьу гӀангьу, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, накъулъун хадув, цо рагъулъ жив вугеб заманиялъ нахъехун галиги тӀамун нахъе вачӀулаго Гьиндица кьабунила гъосда мун лъутулев кив вугев хвезе айинамха. Гури вугеха. Дой Гьинд жинца ХӀамзатил, радияллагьу гӀангьуясул тӀул кварай Гьиндица жиндир русасда кьабулев мун хвезе айинам. Гури вуге. Мун хвезе айинамха. Мун кив лъутулев вугевинам. Гьелъ бихьинал цингиха хӀакъикъаталда руччабаз гьарулелги вукӀулаха. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нецав щиб бицулеб? Цинги дие гьеб дуниял къварагӀун бицулеб жо гуро, вацал, вугеха. КӀивгун лъимерги нижер гьечӀо. Цинги ха, жакъалъизегӀанги ниж Аллагьас гьелде тӀамун течӀо, амма нижер бокьулеб жо буго, исламалъул хӀалтӀи гьабулев цо чи ругел заманиялъ, дол чагӀаз хӀалтӀи гьабизе къасе къачӀечӀого, дозул ургъелги борхизе, гьедин гьечӀунани кӀудияб тӀаде бачӀулеб наркоманияги, кӀудияб тӀаде бачӀулеб проституцияги, кӀудияб тӀаде бачӀулеб сектаби, идеологиябиги, нилъеца цо-цо патӀургьанги кьун, нилъеда дов нахъ чӀвазе кӀули? Кидаго кӀолар. Кидаго кӀолар. Кидавцин кӀолар. Кин дун исламалъе гӀоло цинги ха хвезе вугев жакъасеб къуялъ панкъ кьезе кӀолареб мах. Ам сагӀат Хасавюрт шагьарха, доза чангияза квешги бихьулеб батил. Ну дун шокалда вуго. Жакъа къуялъ дида гӀайиб гьабизе бакӀ батуларо, домаха ритӀулел рукӀала флешкабаз. РакӀ-ракӀалъав нужеда. Домаха ритӀулел рукӀала флешка, дида гӀайиб гьабизе бакӀ батуларо. Ще, إذا عصاني من يعرفني أسلط عليه من لا يعرفني. Жив лъалев жинде гӀасилъарамалъ, лъаларев тӀаде тӀамуйилан. Цо ккани жеца как базе гьаб рузман къоялъ рарал шатаби, гьаб хӀаласул шатаби рахчун. Ва хӀинканед гьадагӀан бечедаб шагьаралда нус-нус миллион къайи жаниб бугеб. Гурищха, трактораз баччулев вукӀулев къайи. Гурищха, гӀадамаз баччун хӀал кӀоларуго, гьеб шагьаралда рузманалде вачӀарав диналъул вацуго рагьарал наскабиго наскаби рахчулев. Гьебги цо интересный жо гьечӀи? ГьечӀи гьебги интересный жо. Гьелъ нилъер жакъа бусурбабазул гъират хун буго нилъерха. Каждый об себе думает. Гьудул вугони гьудулги, цинги друг для своей выгоды. Бечедав вугони вачӀулев, мискинлъарамаха гудбай, гурищха? Хадув вачӀинин, цинги хариидал пихъ барщарамаха. Цояс амуна, цояв жиндас анила, ягъари мун тӀагӀана гури абил, дос амун дудаса бечедав щванин жиндие. Гурищха? Гьев чи вуго бече-бечедав вихьун руссасавли гӀаданалда релълъунха. Ахиралда рус гьечӀо хутӀарих. Аллагьас нилъ цӀунаги гьелдаса, гьанже камилги батул цо щиб абице жо кепе-кепе, жалги рукӀула асухъе кьелин.